It's Tamia Ja nde tungomva ma social media mukuti Dr Namadingo for president. Amene akhale president. Ena kuti Dennis akhale president. Dennis for president. Ena kuti Dennis wanda Namadingo apange zoti alamulire dziko. Chifukwa cha speech ndi mayankhidwe omwe anthu amenewa anayankha. Kunali mwambo ku ICC kamwambo ndithu amakambirana amafunso amakambiranaso zinthu zinayi za politics za dziko za leadership ndi Dr Namadingo ndi Dennis anayankha zinthu za nzeru ndi ndifuna kuonetseni video koma before I show you guys video Malawi pena pake tizikhala anthu ochangamuka. Ineyo napanga notice Amalawi ambiri they believe in words. Just because Dr Namadingo kapena Dennis yawankhula zinthu za nzeru, it doesn't mean that they can run the country. It doesn't mean like that. For example, let me use President Chakwera as an example. President Chakwera, before he became a president, before we voted for him, President Chakwera amayankhula ma speeches wa nzeru kungati amene watu achina ma speech anzeru kuposa achina Dr Namadingo kuposa achina Dennis. Mukamba ife tikunena kuti federation isisa mtengo 4000 nkanthu tikunena zoona adi zimenezo zichitika. Kumano Amalawi ife we believe in words. Just because munthu akuyankhula mwa nzeru, it doesn't mean kuti he can run the country. It looks easy mukamaona president awanda president until you put yourself in his shoe. It's not easy. Anyone can say even nene kona zori newe padziko la Malawi kunotanga president ndikuzopanga izi ndizi atu mukuzondimvera komano wait until I become a president. That's when you know matruga la anthu. Nde osamango tekeseka fela zili zonse kuti wayankhula za nzeru ndi ma president angaro mwana yankula za nzeru Malawi koma pano zinthu zingodula ndi angati zinthu zikudula zinthu zikuyenda tikamayankhula pamudzi opyeza kuti akumanga andimanga kuindala kwanyana munthu amene amakhala ndi mantha amesa ni munthu amene amapanga zoyipa. Ine ndapanga choyipa kuti ndizipanga mantha pa. Okay, so let me show you my videos. Anayankhula za nzeru, of course. Anayankhula za nzeru. Komano Amalawi kama mindset akakoti wina aliyense oyankhula za nzeru can become a leader. It's not good. So watch the video. Ambiri amango banga support according to Council Davis manganga menewa. Why do you think that achinyamata ndi ambiri koma kupitiriza be ubanga support nganga zimenezi komanso mukuona ngati chimene chingachitike monga iniyo achinyamata muyankhe ngati achinyamata kuti musiye kupanga zimenezo and start supporting fellow youth ndi chani? Musana yankhe ndipangira donso Davis ndazinzana mwana kuti sino achinyamata. Nthawi zambiri anthu amene they've made it, especially in Malawi, we've seen people who are very successful. Amango wauza achinyamata muzilimbikira muzafika pamene afika pano. They don't communicate or share bwino kuti iwo obofika pamene panafika bwanji. Samana zimenezo nganga zimenezi zikwena zipange bwanji kuti achinyamata muziduza zinthu zenizeni zogwirika osati kungotuza kuti work hard, because if you don't tell us that anthu apitiza kumapempha mapeji pa Facebook kwa anthu amene apanga bwino. Thank you so much. Dennis and Namadingo tiyambira ndino kumeneko. Namadingo? Okay. Alright. I think ndingoyambira so statement unomalizira. Anthu mabig amene wawauti amene akwena kutiuza kuti anapanga bwanje. I think ineyo ndizakhala convinced kwambiri ndikazaona ko billionaire mmodzi Malawi atatonetsa bank statement yake imene imakulira from time ene sanali billionaire to billionaire. Otherwise imene ilimo itaenda ku Malawi, I don't think pali billionaire wachilungamo. So asimatuze kuti timakulisa dowe timatere anyamata kuima dowe kwa gender ndangati. So azangotonetsa ku back statement tinatere inafika apa inaweza kukutira ukumbali ya kukula kwa involvement ya chinyamata
Then the example ya politics for Benediri. I think it's very easy to give up. If you are trying to family but tukimira ngakaitina kanizidwa. It's because the motivation yathu inali bigger than zoita tutsama. Ndakhala ku parliament kuchamuna 5 years. Daily mwapina kwene kuchako mpaka na lero sinathandizike. Panga exhaustive legal framework tinapanga exhaustive legal frameworks. Even lero issue atunali ku court. You see? So set up imene ilipo inanena kale kuti wachinyamata timuyuza. So under that setup wachinyamata ukapita umakazindikira kuti I think ndi panopa sinothandizika ndinothandiza. Ndoma joina mabigeo ndikapita ku parliament chena mandi akhawo cha zero kungondrozera khomo la alliance. Alowa ndi awa mungopanga alliance thani kubwera. So ndakapanga alliance ndakakhala join aso yo. It makes sense. So it's easy wachinyamata kupanga give up. For it has been conditioned the ground. Put if you so thandizika and for thandiza. Zikomo kwambiri. Mene wanenera nzanga mahata tikamagamba za mabillionaire kapena mukuti nganga zimene zili zolemera anthu amenewa ali ndi njira zimene adalemerera. Tikamagamba za mabillionaire a dziko lonse lapansi pitani mukaone mabillionaire kaya ndi ku America mukamva zokuti uyu dzina lake ndi Mark Zuckerberg ameneyo anapanga Facebook anayamba ndi anzake follow anayambira mu chipinda ichi anayenda chonchi. Uyu ndi billionaire dzina lake akutchulirani kuti ndi Bill Gates amene ndi muno kwa Microsoft anayambira mgaraja anayenda chonchi. Anthu amene wawa they've got one thing in common. Mabillionaire amene wawa they discovered something, they invented something, then they became billionaires. So pano mukamona billionaire ukusana pangepo invent china chilichonse koma ndi billionaire akukuzani kuti ndrama ndi masiya ku Old Mutual ndi zimachulukana. Iweyo unapanga invent chani kuti ukhale billionaire? Tidzafufuza anthu amene wawo palibe nkhani zenizeni zomveka bwino bwino. Ineyo ntafufuza napeza kuti pali njira zinayi zokha zimene umakhalira billionaire mayiwo ngati athuwa. Njira number 1 umayeneka kuti iweyo ugwire ntchito molimbika kuti uzakhale billionaire. Koma vuto limene lili njira imeneyi ndi vuto lakuti kugwira ntchito molimbika ngati ugwire muchione ndi kuti udzalemera wazakalamba. Number 1. Number 2 iweyo ndi kuti ukuyenera ube kuti ukhale billionaire. Amenewo tili nawo alipo mabillionaire anaba kuti akhale mabillionaire. Kuba sikunena kuchola banki, tikunena kuba kwa mtundu ina uliwonse. Kuyimira mpando wa ndale kumapanga misuse my resources kumabanda lamba maliza ukuba ndithu. Njira number 3 yokhayo imene munthu ungakhalire billionaire unowo ukwatire ndi munthu olemera. Ndenge ngati iweyo sungakwatire ndi munthu amene ali billionaire kaya suzakhala billionaire. Njira yomalizira upange inherit ubillionaire bambo ako akalekala billionaire. Ifeyo mmene mukuona utsogolo uno ine dzina langa ambiri kuti mulimve kuti kuli Namadingo munamvera waine. So bambo anga sanali billionaire. Sinengakhale billionaire. Nakwatira kale Rihanna Rice si billionaire so sinengakhalenso billionaire. Sine wakuba sinengakhalenso billionaire. Kuti ndigwire ntchito molimbika ndi kuti billionaire nzaulawa koma ndi kuti ndili nganga. Ndi zokhumudwitsa kwambiri zikomo.